Siumup Inatsisartunut ilaasortaatitaasa ilai Naalakkersuisup siulittaasua uppisinniarlugu illuatungiliuttunut ataatsimeeqateqarsimasut Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu oqaatigaat. Oqaluuppaatigut Kim Kielsen tassa qatsutiivipparput. Innarluutillit amerlanerusut suliffeqarfinni sulisorineqartarnissaat Innarluutilinnut Illersuisoqarfiup Qeqqata Kommuniatalu isumaqatigiissutigisaat pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuanut tatiginnikkunnaarluni taasititsinissamut Atassutip Inatsisartuni ippassaq siunnersuutaa amerlanerussuteqartut pinngitsoortippaat. Siumulli Inatsisartunut ilaasortaatitaat marluk, tassa Erik Jensen aamma Henrik Fleischer, amerlanerussuteqaqqatartut akuersillutik taasimmata taaseqataanngillat. Naalakkersuisut siulittaasuata umiatsiani nipisanniartumut aasaq atukkiuppaa, saniatigullu nipisattassiissutinut qaffaaqataalluni. Tamannalu Inatsisartuni ippassaq sakkortuumik oqallisigineqarpoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap Naalakkersuisut siulittaasuata nipisattassiissutinik qaffaaqataanerani attuumassuteqarpallaarsimanersoq misissorpaat. Misissuinermilu paasissutissat ilai Naalakkersuisup siulittaasuata naalakkersuisoqarfianit tunniunneqarsimannginneri isornartorsiorneqarpoq. Inatsisartut ataatsimiinnerat Inatsisartuni siulittaasup ippassaq unitsikkallariarlugu aallarteqqikkamiuk siulittaasoqarfimmit paasissutissat tamaasa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut tunniunneqartariaqartut aalajangiunneqartoq oqaatigaa. Kukkunersiuinermi ataatsimiititaliami siulittaasoq Erik Jensen Naalakkersuisut siulittaasuanut tatiginnikkunnaarnissamut taaseqataannginnini ima tunngavilersuutigaa. Pissutigalugu pingaaruteqarami Kamma Advokatimut suliakkiussaasimasoq qanoq imaqarsimanersoq paasissallugu. Taannalu pissarsiarisimannginnatsigu uparuaatigaarput sakkortoorujussuarmik. Taamaattumillu sakkortoorujussuarmik uparuaanerput attassinnaasariaqaratsigu uanga kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasutut taamatut aalajangertariaqarnikuuvunga, kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap suliaa pingaaruteqassusiatalu qaffasissusia taanna uanga attakkusukkakku. Siumumilu ilaasortaq alla, tassa Henrik Fleischer, Naalakkersuisut siulittaasuanut tatiginnikkunnaarnermik taasititsinerup pinngitsoortinneqarnissaanut aamma taaseqataanngilaq. Taannalu taaseqataannginnerminut ima tunngavilersuivoq. Tassa taakku amigaataasut tiguneqarnissaat isumaqataavunga, taava tassanngaanniit isummeqqikkumaarnissaq tamakkiinerusoq peqataaffiginissaa aamma qilanaara. Naalakkersuisup siulittaasuata angallataa nipisanniutitut atukkiunneqarsimanera pillugu Inatsisartuni oqallinneq sioqqullugu Siumumeersut Naalakkersuisup siulittaasua uppisinniarlugu illuatungiliuttunut sapaatiummat ataatsimeeqateqarsimasut Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu oqaatigaat. Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen Siumup Inatsisartunut ilaasortaatitaanit sisamanit arfininngormat unnukkut aqqarnup qeqqanut attavigineqarsimalluni oqarpoq. Tassa saaffigineqarpunga unnukkut pisortatigoortumik arfininngornermi aqqarup qeqqata missaani. Tassalu siunnersuutigineqarluni uagut ikiutilissasugut illuatungiliuttut Kim Kielsen uppitinneqarnissaa namminneerlutik massakkut suliaralugu ingerlakkamikku inuit sisamaallutik. Hans Enoksenili ima itisiliivoq. Oqaluuppaatigut Kim Kielsen tassa qatsutivipparput pissaanerminni atornerluinnavippoq. Uagullu massakkut tassa aalajangerpugut uppitinneqassasoq. Uagut taaseqataanata imaluunniit akerliulluta taasissaagut, ilissi nammineq suliassat ingerlanniarsiuk. Sunaaffa salloqittarluta pissusilersortut. Kanngunarujussuaqaat. Inuit Ataqatigiit aamma attavigineqarsimasoq siulittaasuusup oqaatigaa. Tassa attavigineqarpugut oqariartorfigineqarluta illuatungiliuttut naalakkersuisut siulittaasuannut tatiginnikkunnaassappata peqataaniarlutik naalakkersuinikkut nikittoqartariaqarneranik oqariartuuteqarlutik. Naalakkersuisut siulittaasuanut tatiginnikkunnaarluni taasititsinissamut Atassutip Inatsisartuni ippassaq siunnersuutaa amerlanerussuteqartut pinngitsoortimmassuk Erik Jensen aamma Henrik Fleischer taaseqataanngillat. Pinngitsoortinneqarpoq. Taakku saniatigut Siumumeersut marluk allat aamma sinnerlugit illuatungiliuttunut saaffiginninneqartut Múte Bourup Egede oqarpoq. Tassa ippassaq taaseqataanngitsut marluk tassani peqataapput sianertuni. Tassa taassuma saniatigut aamma Nikolaj Jeremiassen aammalu Vivian Motzfeldt ilagineqarnerarlutik. Nikolaj Jeremiassen aamma Vivian Motzfeldt Naalakkersuisut siulittaasua suli tatigalugu ippassaq taasipput. Erik Jensen aamma Henrik Fleischer taaseqataanngitsut. Illuatungiliuttut attavigineqarsimaneranut tunngatillugu Erik Jensen oqaaseqarumanani KNR-imut oqarpoq. Nikolaj Jeremiassenili ataatsimeeqateqarsimalluni uppernarsarpaa. Soorlu oqartunga, qaqugukkulluunniit politikerit akornanni kikkulluunniit oqaloqatigiissinnaajuaannarput aamma kaffisoriartoqarsinnaajuaannarput. Taava Takinerunngilaq. Aap. Taava IA-kkut Partii Nalerarlu salluppaat? Naamik. Sallusutut oqaatigerusunngilakka. Vivian Motzfeldt KNR-imit attavigigaluarparput oqaaseqarumanngilarli Henrik Fleischer ataatsimeeqateqarsimaneragaanerminut tunngatillugu aamma oqaaseqarusunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen amerlanerussuteqalaarnermi tatigineqarluni Naalakkersuisut siulittaasuatut ingerlaqqippoq. 14-it Kim Kielsenimut tatiginnillutik taasipput, 13-illu akerliullutik. Atassut suleqatigisitsisullu Siumumiit attavigineqarsimanngillat. Russit Kalaallit Nunaanni sinniisoqarfimmik ammaarusupput. Rusland Nuummi sinniisoqalerusuttoq russit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Sergej Lavrov danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriannik Moskvami tallimanngornermi ataatsimeeqateqareerluni taama oqarpoq. Taama nalunaaruteqarnera danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriannik Jeppe Kofodimik ataatsimeeqateqarnerup kingorna pivoq. Sergej Lavrov oqarnera naapertorlugu ataatsimiinnermi kissaateqarnerminnut Jeppe Kofod akuersaarpaluttumik nipeqarsimavoq. Tamannali suli uppernarsarneqanngilaq. Naalakkersuisut Ruslandip kissaateqarneranut atatillugu aamma nalunaaruteqanngillat. USA Nuummi Issittumi Sakkutooqarfiup illorsuani sinniisoqarfimmik ukioq manna juunimi ammaavoq. Angaju ittuup motoriminik ajornartorsiuteqarnerata sivitsortup kingunerisaanik Kujataani nunaqarfinnut pajuttuinerit kinguaattoorfiupput. Royal Arctic Line taama tusagassiutinut nalunaaruteqarpoq. Kujataani pajuttuinermi oqilisaassisussatut Adolf Jensen attartorneqarpoq. Taamaakkaluartoq angummassinnaanngitsoq RAL allappoq. Ivalu Arctica sapaatit akunnerata naanerata ingerlanerani kujammut aallassaaq. Nassiussanik useqassaaq peqatigisaanillu sumiiffimmi nunaqarfinnut nassiussat apuussornissaannut suliniuteqarnermi annertusaaqataassalluni. Angaju ittummut kingoraartissat suli utaqqineqarput, sunalu tamarmi pissusissamisut ingerlassappat sapaatit akunnerata tulliata ingerlanerani angalaqqilersinnaassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ikilisinniarneqarput. Tasiilamilu innuttaasut amerlassusaat eqqarsaatigalugu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerlanerusut kisitsisit takutippaat. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut katillugit 23.000-it sinneqarput. Meeqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikut katillugit maanna 337 missaanniillutik. Nuummi 18.000-it sinnerlugit inoqartumi meeqqat 200 missaanniittut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikuupput. Tasiilamilu inukinnerusumi meeqqat 115-it missaanniittut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimallutik. Inuit amerlassusaat aallaavigalugu Tasiilami ajornartorsiutit anginerusut Kommuneqarfik Sermersuup meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsiviani pisortap nassuerutigaa. Tassa ukiuni arlalinni tamanna ilisimaneqarpoq Tasiilami ajornartorsiutit immikkoorluinnartartut soorlu kitaani naleqqiullugit. Aamma immaqa iliuuserisartakkat taavani ineriartortinnerit immaqa aamma sulisoqarniarnikkut taakku aamma apeqqutaapput soorunami. Siusinartumik iliuuseqarniarneq ukioq manna ammarparput. Meeqqanummi ilaqutariinnullu atugarliortunut politikki nutaaq kommunalbestyrelsimit marlunngormat akuerineqarpoq. Politikkillu nutaap atuutilernerani ilaqutariit atugarliortut siusinaartumik ikiorneqartarnissaannut atatillugu Tasiilami inuusuttut ornittagassaannik kommuni pilersitsiniarpoq. Tasiilami innuttaasut 2003-usuni meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikut katillugit maanna 115-iupput. Tamanna kitaanut sanilliullugu Tasiilami innuttaasut ajornartorsiornerunerinik takutitsisoq kommunip meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsiviani pisortap oqaatigaa. Ilumoorpoq, sulisussaaleqineq Tasiilami aamma peqqutaasorujorujussuuvoq neqeroorutitta killeqarneranut. Taamaattumillu Tasiilami meeqqat ilaqutariillu artorsaateqartut ikiorneqarniassammata kommuniminngaanniit inuusuttut ornittagassaannik januaarip aallaqqaataani ammaaniarlutik oqaatigaa. Inuusuttut najugaqarfiat taavalu aamma efterværn immikkut najugaqarfiat taavalu Prinsesse Margrethes Børnehjemmi værksted, halli, tamakku aamma attartorsinnaanngortussaagatsigit taamaalilluta neqeroorutigut inuusuttunut aamma annertunerujussuanngussapput. Taassuma saniatigut naalungiarsuutillit ornittagaannik ukioq manna pilersitsipput. Taanna amarngivamik taaneqartoq ullut tamaasa ammasartoq tassanilu angajoqqaanut pikkorissaanerit ilitsersuussinerillu ingerlanneqartartut Martha Lund Olsen nassuiaavoq. Tasiilami ukioq manna siusinaartumik iliuuseqarneq taanna aallartipparput, ammarparput, amarngivat orniguffigineqarsinnaasoq naalungiarsuutilinnik. Taakku saniatigut kommuniminngaanniit meeqqanik ilaqutariinnullu sullissivimmi isumaginninnermut aqutsiveqarfik suleqatigineratigut angajoqqaanut nukittorsaanerit pikkorissaanerillu ukiup aappassaanik ingerlanneqartut oqaatigaa. Meeqqanut katsorsaaneq. Meeqqat kinguaassiuutigut atornerlunneqarsimasut taanna Socialstyrelse suleqatigalugu taanna ukiup aappassaa ingerlanneqarpoq. Taamaattumik iliuuseqarpugut, soorunami aamma ukiup ingerlanerani aamma sulisutigut nukittorsaasinnaagutta aamma tamanna pitsanngoriartuinnarnissaa naatsorsuutigissavarput. Kommunip meeqqanut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikunut aningaasat 220 millioner koruunit ukiumut atortarpaa. Tasiilamilu meeqqat ilaqutariillu artorsaateqartut ikiorneqarnissaat borgmesterip isumalluarfigaa. Naatsorsuutigaarput una suliaq aallartittoq. Qulaatungaaninngaanniit aalajangersaaginnarnermik kisianni iluminninngaanniit taanna aallartinnera neriuuteqarfigisorujussuuvarput. Tasiilami inuusuttut ornittagassaannik januaarimi ammaaniarnermut atatillugu ornittagassami aqutsisussanik ukioq manna atorfinitsitsinissaq pissasoq kommunalbestyrelsimit akuerineqartoq Martha Lund Olsenip ilanngullugu oqaatigaa. Danmarkimiissimasut Nuummut uternerminni illoqarfiup qeqqani qamani marlunngorpamiit misissortitalissapput. Ullumilu Københavnimiit Nuummut angalasut marlunngorpat oktoberip 13-ianni siullerpaallutik illoqarfiup qeqqani kalaaliaraasimasumi misissortissapput. Tamassuma saniatigut Københavnip nuullu akornanni angalasussat Københavnip timmisartoqarfiani Air Greenlandimut nassataminnik tunniussinerminni Nuummut tikereernerup kingorna ullut tallimassaanni qaqugukkut misissortittussaanerminnik ullumikkut atuutilersumik nalunaarfigineqartalissapput. Angalasut inuillu covid-19-imik ersiutillit Dronning Ingridip napparsimavissuani misissortittarnerat ingerlaannassaaq. USA præsidentiata Donald Trumpip covid-19-imut katsorsarneqarnini anigorluarpaa, aaqqissuussanullu ammasunut tamanut arfininngornermiit peqataasinnaanngussasoq Trumpip nakorsaa Sean Conley Det Hvide Hus innarlugu taama nalunaaruteqarpoq. Angerlaramili misissorneqarnerata takutippaa aallaakkaasoq. Nappaatillu ajornerulersinnaaneranut takussutissaqanngilaq, Sean Conley sisamanngornermi taama nalunaaruteqarpoq. Floridami qinersisartunut arfininngorpat ataatsimiititsisussaagunarnini Trumpip Fox Newsimut aperineqarluni oqaatigivaa peqqillunilu ajunnginnini tassani aamma oqaatigalugu. Ruslandimi coronavirusi tuniluutipiloorpoq. Inuit 1,2 million sinnerlugit Ruslandimi tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarput. Inuillu aatsaat taama amerlatigisut tassalu 12.000-inik amerlanerusut ulloq ataatsip ingerlanerani coronartut paasineqarput. Illoqarfimmilu Moskvami utoqqaat angerlarsimaffimminni mattussimanissaat oqartussaasunit innersuussutigineqarpoq. Moskvamilu suliffeqarfinni sulisut pingasuugaangata ikinnerpaamik ataatsip angerlarsimaffimminniit sulisarnissaa oqartussaasunit aamma kaammattuutigineqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu inuit coronavirusimik tunillatsinnikuusut nalunaarsorneqartut maanna 36 millioner sinnerpaat, taakkunani 27 millioner sinneqartut peqqissereersimallutik, inuillu millioni sinneqartut covid-19-eqarlutik toqusimasutut nalunaarsorneqarnikuullutik. Ruslandip kitaani sakkutuunut sakkussaasivissuaq pingasunngormalli ikuallalerpoq. Ikuallannerup kingunerisaanik qaartoortoqarpoq, inuillu 13-it ikilerneqarput. Sakkussaasivissuup eqqaani nunaqarfinni innuttaasut tuusintilikkaat qimagussorneqartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. Nunap immikkoortortaani Ryazanimi ivikkat ikuallannerini sakkussaasivissuaq ikuallalersimasoq oqartussaasut oqaatigivaat. Sakkussaasiviup ikuallattup eqqaani nunaqarfiit qulit katillutik 2300-nik innuttaqartut qimagussorneqarnissaat oqartussaasunit piumasarineqarpoq. Sakkutuut 200 timmisartut sisamat helikopterillu qamisaanermut suliartortinneqartut Ruslandimi illersornissamut ministereqarfiup paasissutissiissutigivaa. Innarluutillit amerlanerusut suliffeqarfinni sulisorineqartarnissaat innarluutilinnut illersuisoqarfiup Qeqqatalu Kommuniata isumaqatigiissutigaat. Inuit innarluutillit aamma tunniussassaqarput, aamma peqataarusupput innarluutillit illersuisuat Christina Johnsen isumaqatigiinnermut atatillugu ilaatigut taama oqarpoq. 40-nik ukiulik Ane Maria inunnguutsiminik eqqarsartaatsimigut kinguarsimasuuvoq. Umiartortullu angerlarsimaffiata igaffiani maannamut ukiut arfineq-pingasut tikillugit suliffeqarpoq. Eqquinnaavippunga, uttamaat inuttuinniajuppunga. Simakka malittarpakka. Vi er rigtig glade for hende. Ja. Umiartortut angerlarsimaffiani aqutsisup Ane Mariap sulisorinera nuannaarutigiuaannarlugu oqarpoq. Hun bidrager med meget mere end bare arbejde. Sulinerinnaanngitsukkut iluaqutaasaqaaq, nuannaartuuvormi qungujussaqartuaannarlunilu. Godt humør og smil. Naatiat gulerødder tuliaritarpakka. Innarluutillit illersuisoqarfiata Qeqqatalu Kommuniata suleqatigiissutigalugu misiligutitut aallarteqqammerpaat suleqataavunga. Siunertaavorlu innarluuteqartut amerlanerusut suliffeqarfinni sulisorineqartarnissaat. Inuit innarluutillit aamma tunniussassaqarput, aamma peqataarusupput. Taamatut aamma akuutitsinermut inuiaqatigiit akornanni tamatta ilikkagaqassaagut. Imatut isigiinnarnagit, isumalluutaanngitsutut. Nunatsinni umiartortut angerlarsimaffii innarluutilinnik sulisoqarnermut misilittagaqarluareerput, Tiliullu suliniutaanut peqataalerput. Uanset hvem man er, Kinaagaluaraanni, qanorluunniillu innarluuteqaraanni. Så tror vi, at alle mennesker har lige meget værdi. Isumaqarpunga inuit tamatta assigiimmik naleqartugut, inuit tamarmik ilivitsuusutut inuunissaminnut periarfissaqartariaqarput, ilivitsuusutullu inuunerup sulineq ilagilluinnarpaa, aamma suliffik nakkutigalugu suliartortarluni. Og have lov at passe et arbejde. Magnus Elleby oqarpoq. Ane Maria sapaatip akunneranut katillugit 18 tiimit sulisarpoq. Ajunngilaq. Utoqqamavisa sulisarpunga. Suliniut misiligutaagaluartoq kommunit allat Tilioq paasisassarsiorfiginerusinnaagaat illersuisoq oqarpoq. Nittartagatsinniipput aamma paasissutissat annertunerusut kommunit allat taamatut aamma misileerusukkunik. Qanoq iluatsikkumaarnersoq paasigumaarparput, kisianni neriuppugut suliffeqarfiit peqataarusussasut amerlanerusut. Kunne være fint. Pitsaassagaluarpoq amerlanerulaat peqataasinnaappata. Det er faktisk vigtigt for vores samfund, at vi kan Inuiaqatigiittut uagutsinnut pingaaruteqarami inuit suliffeqartinnissaat. Manutuuqassappunga. Taava. Soraarmi tamatuma ingittaqqissuuq. Innarluutilinnut Illersuisoqarfiup ilanngullugu oqaatigaa suliniummut peqataaniaraanni nittartagaq aqqutigalugu immersugassat pissarsiarineqarsinnaasut. Tamakkuupput tallimanngornermi nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisimi imaluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaassavatit. Eqqaasitsissutigissavara Vild med dans, KNR TV-kkut unnumut nalunaaqutaq 9-iluaniit aallakaatinneqassammat. Tassani Nukaaka Coster-Waldau qitittartoq Silas Holst peqatigalugu qitillutik unammeqqissapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.